Pamiarsa, krama Désa Adat Pujungan ngamargiang upacara tawar balik Sumpah Agung Menawa Ratna. Karya puniki pinaka édan upacara ngendeg linggih mapadudusan agung Menawa Ratna ngusaba désa miwah mapahayu nini sané magenah ring Pura Désa lan Puseh Désa Adat Pujungan. Nemoning rahina Saniscara Medangkungan, tanggal 28 Séptémber 2019, kamargiang upacara tawar balik Sumpah Menawa Ratna, sané kamiletin olih krama Désa Adat Pujungan, Tabanan. Upacara tawar balik Sumpah Menawa Ratna puniki pinaka édan pamargin upacara ngenteg linggih miwah mapadudusan agung sané kamargiang ring Pura Désa lan Puseh Désa Adat Pujungan. Bendésa Adat Pujungan Wayan Sedana nyanggra becik antuk semangat saking krama Désa Adat Pujungan sané ngawinang upacara sida mamargi antar labda karya. Malarapan pamargin upacara inucap, kaaptiang sida nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pamargin upacara puniki taler pinaka baga Tri Hita Karana sané ngawinang sida ngamolihang karahayuan sekala miwah niskala saha kasukertan jagat. Pamargin upacara puniki nganggén undagan utamaning madya sané kapuput olih 12 diri sulinggih. Nah, raris unteng tetujon ngwangun yadnya puniki, mangda sida sayan-sayan nincap. Kraman titiang ngamargiang swadarma, bakti ring para déwa, bakti ring para leluhur, mengharmoniskan alam atas, alam tengah, alam bawah, menyeimbangkan sekala niskala. Inggian unteng tetujon terakhir punika wantah ngrereh pembebasan. Pembebasan punika manunggil sang jiwa, sang atma kelawan paraatma. Nika unteng tetujon tu ngamargiang sané kabaos ring Weda Nawa Wida Bakti. Artosipun sembilan cara bakti. Dengan sembilan cara bakti puniki, niki salah satu yadnya yang diambil oleh kraman titiang. Tiosan punika, manggala prawartaka karya, Jero Gedé Nyoman Suatnyana nyobiahang, pamidabdab upacara sampun kalaksanayang daweg tanggal 3 Séptémber sané lintang. Kaaptiang malarapan pamargin upacara puniki, prasida nelebang tatwa antuk ngamanggihang unteng tetujon upacara, saha taler krama désa prasida kaicén karahayuan miwah karahajengan. Harapan yang dengan melaksanakan upacara besar ini diharapkan pertama adalah secara material, semoga Desa Pujungan yang melakukan upacara ini bisa mendapat wara nugraha dari Ida Sang Hyang Widi, taler manifestasi Ida dalam bentuk Dewa Brahma, Dewa Wisnu, taler Ida Batara Sami sané nyejer ring Desa Pujungan. Pamargin upacara tawur balik sumpah kapuput olih tigang sulinggih inggih punika Ida Pandita Empu Nabe Jaya Acaryananda saking Griya Serongga, Ida Sri Pandita Empu Buddha Pande saking Griya Batubulan, miwah Ida Resi Agung Bujangga Waisnawa saking Griya Sesetan Denpasar. Upacara taler kadagingin antuk sesolahan tari baris miwah topéng. Pamuput pamargin upacara tawur balik sumpah puniki kamargiang pangubaktian sinarengan olih krama Désa Adat Pujungan. Puncak upacara pacang kamargiang ring tanggal 13 Oktober sané jagi rauh. Bayudi, Bali TV.